sorry, mo toultan bien asosie to belief de to bann fam ki to fer. Kot Mohammad inn tonbe, inn gagn konversasion ar Zezi devan tou dimoun, devan legliz net. Ah ouais. Si ti enn lot dimoun, mo ti kapav pa krwar. E alafin de sa konversasion, li ti out, hein, li ti knocked out. Li dir, "Pa zis pou mwa, mon fis osi." Ki pozision, Ruben? Korek, sa va, Gino. Merci de me recevoir chez toi. Mais avec un grand plaisir, depi enn lepok mo pe lasas twa. Ou enn dimoun de trè, trè busy. E to resi arive, sa va. To met to disponibilite azordi pou to zwenn nou e partaz enn tipe. Azordi, nou pou koz enn tipe lor Rub Vision. Au fur et à mesure de l'émission, nou pou aprann pou konn Ruben, enn tipe behind the scene. Ruben, nou tou kone Ruben, le koltar, right? Bon, nou pa la pou sa. Lor Facebook plito, non? Ouais. Lor Facebook, le koltar via Facebook. Voilà. E nou pou konn Ruben enn tipe behind the scene, Ruben kisannla, Ruben so ledikasion, Ruben kot li al lekol, et cetera, et cetera. Ok. Ruben ki li kontan manze. Sa osi? Wi, wi. Ok. So nou pou dekortik enn tipe Ruben Pillay zordi. Ale, right, sa marse. Me sirtou, the main focus will be Rub Vision. Se Ruben so bwat, Ruben so website, se Ruben ki le direkter, le propriyeter, le fondater, le kreater de One man team. One man team. E vwala. Nou ok avek sa? Nou good? Sa marse. Ti zi an plas, enn ti biskot, enn ti fri, sa marse. Bek beke, feel free to do it. Good? Thank you. Nou zwenn zis apre la minit sponsor. A toutswit. Zwenn avek Shlomo Vegan Coffee Shop. Shlomo, se du pur cuisine vegan, ki ve dir okenn prodwi derive de bann zanimo. Si to pa'nn reysi esey lakwizinn vegan, pa tarde, al fer enn letour kot Shlomo. Le restoran prezant twa enn meni inik, prepare avek swin par enn lekip dinamik dan enn dekor atipik. Shlomo vinn avek so minn bwi, crispy, pizza, burger, iced tea fe mezon e plin dot delis ki fer exploze lepapiy. Pou lemwa davril, servi le promo code UKIOCRISPY pou to benefisie 25% discount lor Crispy Stripe e gato brinzel crispy. Shlomo Vegan Coffee Shop, sitie lor Grand Baie, pre avek moske. E Ruben Pillay sorti lor Rose Hill. Right. Ne a Rose Hill? Grandi à Rose Hill, on va dire, né dans un hôpital à Quatre-Bornes, ok, mais depuis naissance, je suis à Rose Hill. Tu es à Rose Hill. Ouais. Un Rosilien? Ouais. Rosilien. Rose Hill. E to abit Rose Hill, li gran. Kot sa? Je suis à côté du Plaza. À côté du Plaza. Kan mo ti tipti, mo ti pe dir mo res dan Plaza. Donk, ouais. Plaza ki touzour an renovasion, non? Ou se ouver? Ben, deryer mwa la, deryer lakour aryer de Plaza, li vinn enn santie kareman avek tou kalite debri lor la. Enn ti provokasion pou get enn gous Korek. To letid, to'nn fer li Collège Royal? Wi. Right. To lekol primer kot to'nn fer? Notre-Dame de Lourdes, à côté de chez moi. Ouais. À Rose Hill même, dans les parages du Plaza même. Ouais. Pa lwin. E to bann kamarad touzour an kontak avek twa? To ankor ena bann kontak ou pa? Bann kamarad dan lekol primer, on va dir. Via Facebook selman. Pa zwenn. Pa zwenn. Quelques-uns. Quelques-uns. Quelques-uns, ouais. Me avek to, vi ki nou, on va dir, to enn public figure, Ruben, right? To some degree, ale, ouais. Ouais, to enn aktivis, to lor koltar, kan bizin lor koltar, to sur le web, kan bizin sur le web, to tre vizib sur le rezo. Eski sa... Anfin, mo mwin vizib aster avek bann zafer ki bann sertin dimoun inn fer, parski avan, kantite vi mo ti pe gagne lor enn video, zordi, mo gagn 10% sa bann kantite vi la. Ah ouais. Pa kone ki mazi ki'nn fer deryer, me... Me still, to ena to bann followers ki touzour la, ki... Wi, me laplipar dimoun ki mo zwenn toulezour lor sime, ve dir mwa, mo nepli trouv to bann video. Ok. Mo dir, to pe follow mwa? Wi, wi, mo ankor pe follow twa, me pa pe trouve. Donk, kan to fer enn live, zot bizin vinn lor mo profile toutswit. Ah, ok, ok. Pa paret in their feed. Li pa dan newsfeed. Ok. Me, ouais, mo kestion sete, vi ki to enn dimoun, on va dir, to enn dimoun to piblik, boukou dimoun konn twa, right? E par rapor to bann kamarad ki to ti ena lekol primer, nou sey link sa de zafer la ansam la, hein. Lekol primer, to ti ena de trwa kamarad, lot kolez. Eski zot ankor la pou twa? Parski ena fwa kan to amenn enn bann konba, to kone sa ena tandans a repous lejan. Non, me dizon, mem throughout time, mo pa ti ena boukou kontak avek bann kamarad lekol primer. Mem kolez mem. Mo ena enn ti handful of friends ki nou keep in touch. Ouais. Me sakenn ena so fami, sakenn ena so travay. Ouais. Laplipar mo bann kamarad, mo meyer ami pa Moris. Ouais. Donk, we keep in touch over the network. Se pa, mo pa ena kamarad koumadir ki mo zwenn souvan venan de lekol primer ou soz. Nothing has changed on this side. Okontrer, mo ena bann kamarad, depi ki mo'nn koumans fer bann zafer aktivis, tousala, mo'nn gagn bann mesaz de sertin kamarad ki pa finn ena kontak ar zot depi lontan, ki avoy mwa enn ti mesaz apresiasion ou kiksoz. Dir mwa, mo'nn trouv twa zordi, mari serye, sa, E kel zanr, Ruben Pillay, kel zanr detidian to ti ete, on va dir, an primer? An fet, ouais, an primer, mo ti, Mo ti bon, mo ti bon. How to say that humbly? To ti enn zelev obeisan, to, korek. Wi, o primer, mo ti pe compete. O primer, mo ti pe compete pou CP. Ok. Mo ti sa, compete, competitive la. Pa ti enn soz, lekol buissonnière, sipa. Non, non, zame, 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 zame. Wi. CPE, nou ti pe compete. Wi. Donk, nou ti pe lager premie plas, mwa ek trwa lezot piti dan nou klas. Wi. Donk, ma maman ete ansegnant. Ah, ok. Donk, linn bien koz mwa, linn bien trik mwa, linn bien montre mwa tou bann zafer. Wi. Donk, I was to the top of my form, koumsi, that moment. Yeah. Wi. E lekol segonder? Lekol segonder, Form 1, Form 2, Form 3, ti korek, Form 3, mo'nn malad. Wi. Form 3, mo'nn gro malad, mo'nn gagn enn problem kolonn vertebral, mo ti 8 semenn absan de lekol, e se pa enn zafer ki mo'nn recover from. Ok. E tou dimoun dir Royal Curepipe, Royal Curepipe, me mo pa'nn trouv, kouma dir, mo pa'nn gagn the support kan mo'nn recover pou retrouv mwa dan sa bann, ankor, Form 3, se enn moman esansiel kot nou aprann labaz de tou. Donk, li ti tre dir pou mwa, Form 3, Form 4, Form 5. Ce n'est que lower, kouma dir, ek upper ki mo'nn vreman reysi rekiper bann zafer. Te rekonekte a 100% dan to letid. E pa avek bann ansegnan di kolez, me plis atraver leson partikilier. Ok. E sa a ete? Wi. To'nn terminn to letid, Kolez Royal, to'nn terminn tou isi mem, to? Wi. To'nn fer liniversite osi? Isi osi, wi. Liniversite Moris, wi. Ok. To'nn etidie kwa, liniversite? Electronics and Computer Science Engineering. Ok. E se sa ki amenn twa a fer, Ba, mo ti programer pandan kelke tan, dan enn gran konpagni, pandan 5 an, epi mo'nn bouze, mo'nn vinn project manager dan enn lot konpagni informatik mem. E apre, mo'nn lans mwa. Ok. E to'nn terminn to liniversite a Moris, to pa'nn vwayaz abroad pou to kontign to liniversite? Non, mo'nn fer tou fer a Moris. To'nn konplet tou bann zafer isi mem. Anfet, mo premie vwayaz abroad, sete zisteman enn gift from my mom. Ok. Pou al gete enpe deor kouma ete, apre ki mo'nn fini mo graduation. Wi. Parti, nou dir sa, non? Wi, nou'nn ale pandan 4 zour, wi, exakteman. Wi. 4 zour kot to ti ale? Lasinn. Lasinn. Hong Kong, Lasinn. Wi, sete kan sa? Alors, j'ai fini en 2007, donc je suis parti 2007. Ok. 2007. Gift. Gift from mom. Gift from mom, yeah. E kestion profesionel, Ruben, to premie travay ki to'nn fer? To premie, premie travay, li kapav ninport ki zafer, kapav monn gato piman, li kapav whatever. Sete, mo ti system admin a Mauritius Qualifications Authority, MQA, e sete one of the best experience I had, premie rantran. Mo ti sipoze asistan system admin, mo rantre avek le gouvernman, enn bon program ki ena, how was it called? Empowerment Program, pou donn bann zenn experyans. Donk, mo'nn sorti liniversite, mo'nn rant laba. I was supposed to be assistant system admin, but there was no system admin there. Donk, mo ti le system admin e mo ti tre choye laba avek tou sa bann, mem le boss, mem le top boss, le direkter, mo ti tre choye. Mo'nn gagn warm welcome dan MQA. It's very memorable. E konbien tan sa inn dire? Ben, sa a dire 3 mwa. E ziska ski, anfet, se enn plasman, ziska ski to gagn, to apply pou to bann job, e ziska to gagn. La, mo'nn al enn lot konpagni. To gagn loportinite pou esey resevwar bann mem, pou... But it was not exactly my field. Ah, ok. I was said to be a programmer, but I did system admin, kouma dir, until I get a job. Donk, mo'nn apply antretan, mo'nn gagne, e mo ti sagrin kit zot, parski sa lekip la ti enn bon lekip. Ti marke. E to boulo ki to'nn repran apre? Mo ti programmer, e mo'nn reste, mo'nn gravir les échelons, kote programming, o sein enn konpagni pandan 5 an. Programer informatik slash aktivis. Se de zafer diferan, on va dir. Wi. Right? Wi. Kouma sa link la? Ben, anfet, mo ti enn antouzias de drone, de pran foto, dimazri. Wi. E mo ti pe, mo deziem job ki mo'nn gagne kan mo'nn kit sa premie konpagni kot mo'nn fer 5 an la, mo'nn al enn lot konpagni pou 3 an. Wi. Mo ti dan Van der Mesch, dan lari Van der Mesch, e mwa ki ti ouver biro gramatin, kan to ouver biro, to trouv sa lale de Van der Mesch la, ti ena enn zoli pie roz devan mwa. Wi. Ok? E kan mo'nn tann dir bann la pou koup sa ek sa metro la, sa, mo'nn degoute. Wi. Mo'nn degoute, e se la ki mo'nn koumans, mo ti pe bizin montre dimoun sa bote de sa lespas la. Wi. E pa kapav les sa perdi koumsa. Deza, enn, se save li. Ok? De, gard enn repository de how beautiful it was. Wi. Donk, se la ki mo'nn koumans interes mwa pou lager. Me sa sov sa plas la. Bien sir. Malerezman, pa'nn reysi. Wi. Pa'nn ekout nou. Wi, mo rapel alepok ou ti swiv twa enn tipe lor Facebook, to bann video, to ti fer enn gro travay deryer sa, pou zafer metro la, zisteman. Wi, wi. Non, ti Mo'nn montre lavan, apre mo'nn montre lavan koumansman. Graphic work, tou, enn bann zafer, Wi, sa, se enn lot Ruben ki'nn fer. Wi. Se enn lot Ruben ki'nn fer. E mwa, mo ti fer enn 3D mapping, wi, the whole of Vann Dermesh. Pou sey gete kouma nou kapav pas metro la otreman, wi, ke raz sa bann pie la. Me to ti vinn avek enn propozision. Lerla, enn lot Ruben ti kontakte mwa, li ti dir, li'nn trouv mo plan, li trouv mo bann zafer ki mo pe fer, wi, me li ti amenn so kontribision, wi, li'nn design enn lot zafer li pou pas metro enn lor lot, wi, pou nou keep those trees. Nou'nn al ziska devan Prime Minister's Office pou prezant, nou pa'nn zwenn le Premie Minis limem, me nou'nn zwenn bann latet ki ti deryer sa proze metro la. E, kouma dir, zot inn fer nou vini zis pou laform, zot pa'nn ekout nou. Ok. Nou'nn ariv laba. Zot pa'nn les nou prezante mem nou soz. Le projet. Wi. Bon. Et on va dire que c'est ça un peu ki'nn trigger to laktivis ki dormi an twa, wi, on va dire. Wi. Right? Wi, se sa. E apartir de la, to pa'nn An fet, ena boukou zafer ti pe agas mwa ki mo ti pe trouve, wi, pandan lontan. E sa, se ti lagout, kouma dir, ki'nn fer mwa bizin. La, si to pa desann lor sime, to pa pou desann zame. Wi, wi. Donk, e apartir de la, to pa'nn aret ditou, on va dire. Nou'nn gagn plizier zafer, nou'nn gagn evennman deryer evennman, wi, ziska Wakashio, ki ete le pli Back to back, to'nn gagn sa bann evennman la. Wi. Fasil. Dan tou bann fight ki to'nn fer, bizin ena enn ki'nn mark twa vreman. Petet to ankor pe struggle avek li, ou petet to'nn fini sort li out, mo pa kone. Bizin ena enn ki vreman tenir twa a ker, to dir, Dauphin. Damn. Dauphin. Kan Dauphin ti pe mor. Ah, Wakashio sa. Wi, Wakashio. Kouma dir, nou'nn sey lager deza. Deza, premie, kan sa bato la inn vini, mo ti fer enn video, mo ti dir ki bizin fer, parski se pa le premie bato, hein. Wi. Ti ena bato Benita avan ki nou ti trouve, mo ti al filme, mo ti trouve ki'nn arive, kouma delwil nwar ti repann. Kan nou trouv sa bato la vini, nou koze, nou dir ki bizin fer, me touzour pa'nn fer nanye. E after that, nou'nn aprann ki gouvernman pe al rod koul bato la, sa kout la, dan lespas kot ena nursery de balenn, dofin, e nou'nn al manifeste. Lerla mo organiz mo premie manifestasion. Mo al manifeste lor soz, dimoun inn answer the call, inn vini, nou'nn manifeste, nou dir, "Bann la pa koul sa bato la." Me zot inn koul li kanmem. E apre, mo'nn witness dofin pe mor devan mwa. E kan nou'nn pran dofin la, nou'nn al fer lotopsi sa. Nou pran bebe dofin ki mo ti apel li Baby Brody. Nou ti pran li dan lamer, nou ti met li lor bato. Nou ti al tras enn veteriner. Nou'nn tras dimoun deor dan Lafrans, ki exper an otopsi sa bann zanimo la. E nou'nn fer lotopsi la lor WhatsApp, an video. E depi avan ouver, li finn dir nou, si nou trouv tel e tel zafer, savedir tel e tel konklizion. E nou'nn trouv sa ki li fer, nou'nn trouv bil lor so bann tisi andan. Savedir, sa prouve ki dofin la, li remonte avek enn frayer, li pa'nn respekte so bann palie. Kan fer plonze, ena bann palie a respekte. Zot pa'nn respekte palie la, zot inn efreye, zot inn remont a lasirfas. E lerla, ena bann bil ki forme dan zot latet, dan zot lestoma, partou. And this, when it happens, se fini, se fouti. Savedir, si ena enn pod de 200 zanimo, zot tou pou mor. Zot pou pran letan pou mor, e zot tou pou mor. Pena sirviv sa, parski zot internals inn fini damaged. Donk, sa, se ti le rezilta d'enn linkonpetans ki, nou pa kapav res trankil. Nou pa kapav res trankil. Donk, se ti sa aksion la, dan tou bann konba ki to'nn fer, se ti sa Sa inn plis mark mwa, parski se ti evitab. Wi. Nou sey lager pou evit li. Bon, parski la, li tous vreman enn et vivan ki Ba, parey kouma pie dan Vann Dermesh. Wi. Et vivan, se enn bote. On va dire, t'es un nature lover, on va dire, t'es un amoureux de la vie, de la nature, tout. Wi. Wi. D'ailleurs, mo pe gete to bann video, to ek to bann ti chaton. Si zot pe gete, to kapav dir zot enn ti sali. D'ailleurs, anekdot, zis avan mo vini la, mo ti pe kas karanbol, zisteman, pou amenn enpe pou twa. Wi. E mo baton inn al tom lor Fifi, lor enn mo bann chaton. Ayo, mo'nn sagrin, li'nn get mwa, kouma dir, "Mais pourquoi, qu'est-ce que j'ai fait?" Wi, se to bann bebe, sa. Ah wi. Wi. Donk, Ruben, nou kontigne e on va dir to konba ki to fer, Ruben. To bann konba ki to fer. Se enn konba ki to fer kont le sistem, ouswa se to fer enn konba kont enn dimoun, parski le sistem, nou bizin dakor ki deryer le sistem, ena enn dimoun ki tir le fisel. Donk, the fight is against whom? Against injustice. Wi. Ki li inzistis kont enn dimoun, ki li inzistis kont lezanimo ki pa kapav defann zot, ki li inzistis kont bann plant ki pa kapav defann zot, ki li inzistis lor enn kategori dimoun ki pa pe pran le devan pou defann zot, ouswa pa kapav. Parey kouma mo ti al lager kont bann zanfan ki ti pe anpes zot al lekol parski zot ti pe gagn 18 an e ki zot pa le vaksine. Lavey, zot pa ti ena 18 an, ti kapav aksepte zot dan lekol la. Lelandime, zot gagn 18 an, deswit, zot pa gagn drwa al lekol parski zot pa vaksine. Sete ridikil. Donk, mo lager kont tou seki ridikil, kont tou seki inzis, whoever pe komet sa inzistis la. Si le gouvernman ki pe komet sa inzistis la, mo pou lager kont li. Si se sindik kot mwa ki pe atak pie pou soz, mo pou lager kont li. Whoever it is. Personn pa pou sape. Pa pou sape. Personn pa pou sape. Dayer, si zot pe get sa lemision la, afin de tou, lor Ruben Sopaj, ena boukou, boukou, boukou bann live video ki to mete, boukou bann fight ki vo lapenn. Se la sel defans azordi. Fer enn live. Se vizib. Se la sel defans, fer enn live. Kan misie la pe vini ek so tronsonez e ki mo tousel ar li deryer batiman. Deza ki li menas mwa, ki li pou donn mwa kout tronsonez la. Me si mo pa fer live, how am I protecting myself? Wi, bien sir. Wi, aster la vizibilite vinn enn tools extra, extra, extra. Mo panse linzistis ti deza la depi toultan, li. Aster, gras o social media, bann zafer. Avek sa, avek telefonn, avek la posibilite de fer enn live koumsi at the touch of a button, sa protez dimoun. E Ruben Pillay, ki to panse lor nou lil, the management nou island la? Ki pe atann nou la? Dan, on va dire, le prochain 10 ans? Si sa kontign koumsa, we are screwed. We are doomed. Sa va de mal en pis. La pli gro zafer ki pe arive la, ki pe plis afekte nou, se la roupi. La depresiasion de la roupi. Extra sa. Ok? Plis sa va ale, ena enn zafer, enn dialog, mo ti pe rezerv sa pou enn poz biento. Mo larg dialog la, la. Inn ogmant pansion. Inn ogmant pansion bann trwaziem az. Eski ek sa ogmantasion pansion la, avek logmantasion du kou de la vi, eski zot pe kapav aste plis ki sa ki zot ti pe reysi aste avan, avan ki ava ogmant pansion, kan tou zafer ti pe marse? Grande question. Se bann trwaziem az ki bizin reponn nou. Mwa, sa ki mo pe trouve, se avek sa kas ki zot pe gagne la, malgre tou sa ogmantasion ki pe gagne la, zot pe kapav aste mwins sa ki zot ti pe aste avan. Savedir, inn fer enn tour pas-pas, inn anbet zot kas, kantite kas pe rantre alafin di mwa, li boukou, me valer sa kas la, li pli tigit. Wi, li pena valer. Wi, tou bann zafer dan le supermarché, to kas enn biye 1000, se peanut aster. Se nanye sa. Nanye ditou. Donk, nou bouz enn tipe lor Roop Vision aster. Sa va, trankil, hein, nou ankor cool dan bann zafer. E Roop Vision, ki zafer ki'nn pous twa a fer sa? Deza, se kwa, bann dimoun ki pe gete la, Roop Vision, se kwa? Alor, Roop Vision, se le tour virtuel de l'île Maurice. Zot al lor roopvision.mu. Zot pou kapav vizit Lil Moris virtielman. Savedir zot gagn zot computer ouswa zot telefonn. Selman vers telefonn la, landscape. E zot kapav al, zot pou trouv kart Moris, zot pou trouv 300 pwin rouz lor sa kart la. Lor tou ti pwin ki zot klik, zot pou gagn enn foto de tre haute resolution, 360 degre, zot kapav get agos, get adrwat, zot kapav zoom in, zoom out, se enn foto de 250 megapixel. E li load progressively, li load ase rapidman pou sa kalite ki zot pe trouve lor la la. E zot kapav sot de pwin an pwin, fer letour antie. Pou linstan, ena lakot e kelke ti landrwa alinteryer. Ena tout lakot. Donk, zot anvi al get Makonde, zot kapav al get Makonde, zot anvi al get Fig an Flak, zot kapav al get Fig an Flak. E vwala kwa, se pou dekouvrir Lil Moris. Anfet, le bi, sete pou montre deor kouma nou Moris ete, pou amenn pli boukou touris. Kouma sa inn koumanse, ti ena enn lartik lor zournal, kot gouvernman, mo krwar, ti akord permi 19 nouvo lotel. Or, ti ena enn tole ki ti pe leve, ki ti pe dir, be, lotel ki ena aktielman, pa pe kapav ranpli. At peak time, pa pe kapav ranpli. Ti ena enn kamarad ki travay, ki ti manager dan enn lotel, li dir mwa, be, at peak time, nou pe reysi ranpli 50%. It's alarming. Be, aster to pe amenn, to pe donn permi 19 nouvo lotel. Be, at some point, sakenn sa lotel la, zot pa pou kapav meet, sakenn pou Exactement, zot pa pou kapav pey dimoun. Donk, lide, sete d'aporte plis de touris a Moris, atraver le website. Donk, met dlo a labous de zan, bann touris ki pe get sa, isi zoli, je veux venir voir. Donk, se sa le moter? Se sa ki Sete sa, se sa ki enn soz. Donk, aster la, sa se lide. Kouma mintnan fer touris vini? Se le bezwin, pa lide, se le bezwin. Kouma fer touris vini? Mo'nn kalkil lor la. E mwa, de tou tan, to konn Google Earth, Google Maps. To kone, to kapav upload to prop foto lor Google Maps. Donk, mo ti pe fer li. Depi 10 an, mo ti koumanse, mo ti met bann foto ki mo pran. Sof ke, at some point, mo ti pe get bann foto ki bann lezot dimoun osi mete. Me at some point, tu te rends compte ke parfwa to pe klik lor enn foto, se kikenn ki pa konn nanye an fotografi, ki'nn pran enn foto, enn zafer ki banal, pa zoli vizielman, foto la pa'nn travaye, li pa donn enn bonn imaz de Moris non pli. Dimoun la inn trouv sa serye, li met li lor Google Earth. Mo rekonet pa tou dimoun fotograf. Bien sûr. Ok? Se normal pou li, li trouv sa zoli, li mete. Me le touris, kan li pe get Moris lor Google Earth, that's not what I want the tourist to see. Ok? La mem foto de la mem plas, mie kadre e mie priz, li pa ena linpak lor touris la. Normal. Donk, mo ti anvi fer enn trik de kalite everywhere. Si to pe klik lor enn foto, to pe gagn kalite la. Donk, this is what I went for that model. Ok, good. E Roop Vision, konbien letan sa inn pran twa, Ruben? Se enn travay titanesk. Mwa, mo get sa, mo pe redir zot, avan ki Ruben inn vini, mo pe kas enn pou, mo ti pe vision so website. Se imans. Se pa enn travay ki... To ena 300 pwin ziska ler. Preske 300 pwin. Bon, vinn lor la enn ti moman, me se inkrwayab. Deza, pou to pans a fer sa, respe, man. Mo pa kone ki sa fer. Mersi, mersi. Bon, to bien, wi, to fer li pou atir pli boukou de touris. Ekout, mo respekte sa lide la. Me se deza enn pasion pou le fer. Wi, me deza, mo ena enn pasion pou drone. Wi, sa nou tou kone. Mo ena enn pasion pou drone. Mo kontan pran foto, filme, fer bann ti video artistik. That's my passion. Wi. To ti fer boukou avan, mo kone. To ti nies ti pe zwe lor laplaz. Wi, mo ti avoy drone. Ti kouzinn. Ti kouzinn. Wi. To ti fer boukou bann ti video bien funny, bien Wi, wi, voilà. Apre, se kou to swap, to koumans Ben, I started to get serious. An fet, kan mo perdi mo travay at some point, e mo kalkile, zafer la ti bizin twofold. Mo bizin invest dan something, kouma dir, ki pou ramenn mwa enn sours de reveni at some point later on. Ok? Lide deryer, deza lide se de fer plis de touris vini a Moris. Sa se premie parti. Deziem parti, se fer bann lotel, se met le virtual tour de tou bann lotel lor sa kart la. Savedir kan touris la pe vinn vizit Moris, li ena laposibilite vizit lotel la, rant dan lotel la, get so restoran, get so spa, get so surrounding osi. So surrounding, dekouver lotel la virtually, plizier otel. Apre, touris la, li fer so swa. Li dir, "Eh, sa lotel la, mo anvi res laba." Eski to'nn resi reach sa point la, avek bann lotel li investi ladan? Non, not yet. La, malerezman, sa inn tom, j'ai commencé à travailler ça janvier, première semaine de janvier 2019. E sa inn fini, mo'nn release it an zin 2020, zis apre premie konfinnman. Me tou lotel ki mo ti pe telefone, zot dir mwa zot an survival mode. Donk, mo'nn fer enn premie vag, mo pe esey telefone, mo telefonn tel group, tel group, tel group. Laplipar pe dir mwa, zot pa kapav. E touris pa pe vini la, pei ferme. E bon, mo trouve ke sete tre bon ke le pei ferme, mwa, hein, parski pou nou pa gagn boukou mor dan Moris, mwa, I'm not complaining about that. Selman, le timing was wrong. Timing was wrong. Mo'nn rekoumanse an fevriye. Apre nou gagn Wakashio, mo'nn involve Wakashio e tou. E an zanvie, an fevriye, mo'nn rekoumans telefone. Sa kou la, nou gagn deziem konfinnman an mars. Donk, zafer la inn zwe kont mwa. Me la, mo pe rekoumans al fer demars, al fer bann demars, al get bann lotel, e al dir zot, vwala, sa kapav ed dimoun vini dekouver zot online. E bon, nou get zafer la, zafer la, li rapid tou, hein, li pa slow motion, se pa ke li pe kas-kase, pixelize. Wi, an fet, li load progressively. Si to pe get enn parti dan enn zimaz, zis sa zimaz la ki load. Tou leres di 360 pa load. Kan to get li, la li load. Fode to bouze, to al rod li laba. La li load. Me zafer la, li titanesk, man. Mersi. Li pran twa apepre 1 an? 1 an. Alors, quand j'ai commencé, le premier proof of concept, mo'nn fer li an enn semenn. Le coding. Le coding pou pouvoir met enn zafer lor enn kart. Savedir ki nou kapav met enn pwin lor kart la. E klik lor li, fer li ouver. Sa, one week it was achieved. Ok? Apre, mo'nn pran bann ti foto, mo'nn aste enn ti kamera 360, mo'nn pran enn de ti foto, sa. E mo'nn sey met sa ladan, me sete pa lakalite. Sete pa lakalite. Dabor, mo ti met kamera 360 la anba drone, mo ti avoy drone. Ok? Se pa lakalite. Me lakalite est obtenue kan to pran plizier foto, to get partou. Apre to met tou sa foto la ansam. Komansman, li ti pran mwa 10 er tan par foto, pou fer tou sa bann foto ki to pran partou la, vinn enn sel. E regle so lorizon, koriz bann inconsistency, parski to kone kan de foto overlap, parfwa to ena enn zafer ki double, ki pa bien fer. Stitching la bizin siper presi. Exactement. Alor, dikou, par foto, sa inn pran mwa 10 er tan de editing, 10 er tan de processing. Donk, sa, sete o komansman. E sete kwa ta kestion deza? Sete konbien de tan pou to kapav kre sa website la? Alor, mintnan, so konteni, tou, hein. Lide, sete de lans sa an zin. Pou mo laniverser, toultan mo kontan lans enn zafer. Mo laniverser an zin. Donk, sak fwa ariv mo dat laniverser, mo lans enn trik. Swa mo met enn foto, swa mo met enn video. La, sete sa ke je voulais lancer. Me mo vit rann mwa kont, to kone, deza, nou sa dan sa period la, la. Zanvie ziska mars, avril, nou gagn lapli dan Moris. Nou gagn gro lapli toransiel, zordi, ti ena dan Roz Lil. E pou roule dan loto, pou to al fer enn foto par la, it's very difficult parski nou pena enn fason, kouma dir, konn lameteo bien. Nou ena problem meteo. Konbien fwa mo'nn roule, bril lesans. Ankor dan mo masinn la, 2000 cc. Ouais, tapiye, tank vid sa, ouais. Exactement. To al fer lakot, to al pran foto, be to ariv laba, to trouv lapli. Sa retourne. Ouais. Me tou sa la, Ruben, se enn investisman kanmem. Wi. Zis pou lakot sid-es, zis pou lakot sid-es, kot to bizin pas dan karo kann, pena semin. Kan to bizin nou, to tousel ou to, Mwa. Mwa. Twa. Mwa. To team, se twa, hein? Mo team, se mwa. Pena lezot dimoun, mo'nn kode, mo'nn gagn le konsep, mo'nn imazinn li, mo'nn kode, mo'nn pran foto, mo'nn process bann foto, mo'nn met li online, mo'nn aste server. Se la premie fwa ki mo aste enn server ki, I look kouma pou al fer, kouma pou al fer kre enn server, kouma pou al fer bann zafer. Everything, from A to Z, scratch. Me bon, mo programer. Donk, se enpe dan to bann kod. Ouais, mo'nn trase, mo'nn fer li. Ouais. Donk, ena dimoun zordi pe dir mwa, be, to kapav fer website pou mwa. Mo pa'nn aprann fer website. Website pa ti mo field. Mo'nn trase, mo'nn fer pou mwa. Donk, I'm not an expert in website. E, donk, to pe koz investisman. Donk, wi, donk, dan lakot sid-es, sa inn kout mwa 38 500 roupi an 2 mwa pou fer sa lakot la. Incroyable. E parski to ale, to pena semin. Donk, to bizin tras to semin dan karo kann la, pou to ariv dan lakot sid la, sid-es la. Kan to ariv laba, to pa kapav bouz along the coast pou to ariv to the next point. To ena enn lalwa ki dir ki kan to avoy to drone, to pa gagn drwa depas 500 met de diamet ek twa. Savedir kan mo pran enn pwin la, mo pa kapav mo drone pou the next point si se plis de 500 met. Ouais, to bizin res dan to range la, twa. To bizin res dan to range. Alor, seki fer dan lakot sid, to ariv, so, me ena larivier, ena labrous. To pa kapav pran to masinn, roule al to the next point. To bizin retourn inland. Retourn enn bon bout ziska to trouv premie pon. Travers larivier la, redesann. Savedir, an enn sorti, kapav mo ti pe fer de foto. Sorti Roz-Lil pou al dan le sid-es, to fer de foto, be to'nn bril 1000 roupi lesans la. Kapav plis mem si to'nn roul boukou dan karo kann, parski Google Earth, li pe dir twa, li pe montre twa ki trase ki to kapav pase dan karo kann la. Li pa dir twa ki leta trase la ete. Li pa dir twa ki leta trase la ete, exakteman. Parfwa to arive, to trouv labou, to pa kapav pase. Anfin, kwake enn zour mo ti seye. GS tase? Non, mo pa, GS pa tase. Mo loto apel GS, hein, an pasan. Donk, mo pa tase. Mo spin, mo resi trase. Mo dir, "Eh, mo fer enn gro erer kan mo koumans spin, mo dir, eh, se mo tas la, la." Sa cost ki to pou bizin peye pou to amenn towing, pou vinn tir twa la, la. Ouf, erezman, li'nn pase. Donk, 38 000 roupi lesans pou tir de foto an 2 mwa. Non, mo ti, 38 000 roupi, la, se pa pou de foto. One trip, sete de foto. One trip, sete de foto. 38 000, se pou fer tout lakot sid-es. Ouais. Kouma mo pe dir, se enn gro investisman. Parski to kouver tou. E an plis de sa, pandan sa period 1 an edmi la, mo pa'nn travay. Mo pa'nn gagn reveni. Sa, se saving. Mo pe viv lor savings, ouais. E on va dir, to'nn gagn return lor la? Pa vreman. More or less, non? Pa vreman. Pa vreman. Mo ti fer bann trik, par exanp, enn furniture shop, ki mo ti fer, mo ti pe gagn enn tigit reveni avek sa, but it's one off. It's one off. E la, I hope ki the hotels pick up, tu vois. Ouais. Me ekout, mwa, mo kone ki bann lotel, li ranpli a 100 %, hein. Mintnan, wi, se pou sa. Ouais, lotel ranpli. Donk la, mo pe rekoumans mo marketing. Sezon bas, se sezon bas, normal. Wi. Me zot pe roul a enn vites normal. Ouais. Donk, la, touris inn rekoumans vini. E la, mo pe rekoumans al demarse, hoping ki bann lotel ena some interest, kouma dir, to appear in there. E mo panse ki to website, se pa one shot, sa swa to feed li, apre to fini, parski si, a sak fwa to bizin update, se nouvo batiman ki pe ranze, nouvo semin ki la, enn lot, lot. Voilà, an fet, lide osi du website, se to monitor change. Donk, koumsi website la, se enn snapshot in time. Kan mo pran sa foto la, tel dat, sete koumsa. Dan 5 an, mo vini, mo pran enn lot foto, par exanp, sir lakot ki mo fini fer la. Si dan 5 an, mo repran bann foto, nou pou trouve a ki pwin inn fini ena soil erosion, sand erosion, coastal erosion. A ki pwin nou laplaz pe diminie. Par ki kantite, nou kapav estim so distans ki lamer inn bouze. Nou kapav gete a ki pwin nou bann lafore pe diminie. Nou kapav gete ki kalite devlopman inn fer. Par exanp, sir Ebene, la, inn gagn enn gro devlopman. Donk, ena metro ki'nn pase, dernie foto ki mo ti ena, laba pa ti ena metro. Donk, pou ena bann zafer ki pou vini lor website la, ki pou permet nou, at some point, to go back in time. Donk, pou ena enn ti kolonn archive kelkepar, mo anvi get, Non, li pou enn bouton, li pou enn bouton. On va dire an 2030, bon, lor Vision, mo pe gete, mo anvi get enn kou an 2023 ki ti ena. Wi, to kapav, to pou kapav scroll back. Bon, kapav scroll back. Provided ki mo resi gagn bann lotel ladan, ki kapav permet mwa, pou ki li vinn sustainable, parski mo pey ser par mwa pou server, hein. Pou gagn sa bann vites la, pou to gagn bann trik. Wi, pou to keep sa live, li pou to keep sa live, li ase ser. Wi. Bon, mo espere sa pa tom dan bann zorey bann sourd ki pe get sa lemision la. Right? E se enn proze, kouma mo pe dir, pou mwa, Ruben, mo trouve, mo pa kone dan Moris, ena ankor dimoun ki fer sa, non? Dan lemond, to pe koz Moris? Nou koz pou nou ti lil. Non, non, me dan lemond mem, pena. Ah wi. Dan lemond mem, pena. The next rival, se Google Earth. Mo ti pou to direct competitor ki sa. Se Google Earth. Se Google Earth. Pena personn ki fer alor a scale la. Google, si to pe get nou. En fait, le website a été publié, puisque c'est un truc unique, ça a été publié par Petapixel. En fait, j'avais écrit à Petapixel. Petapixel, mo pa kone si to kone, c'est un grand journal de la photographie. Ok. Donk, tou so bann artik konsern tou bann trik de fotografi, tou fotograf dan lemond check Petapixel so bann artik. Ok. Mo ti ekrir li, mo dir, be vwala, mo'nn fer sa. Lerla, zot trouv li resanble Google Street View. Ok. Ok? Me selman pou nou, se pa Street View, se avek drone. Ok? Donk, zot bien kontan li, zot fer enn lartik lor la. E apre, to gagn 22 piblikasion internasional. Ah wi. Ki san pran kontak ar mwa, inn repran lartik la, inn remet sa. Ena dimoun inn fer video, ena enn group ki apel Digital Rev. Zot fer enn video, zot montre le sit, zot repran bann ti text de trik, zot dir Ruben Pillay inn fer sa tousel de so lil. San demann twa. San demann mwa, mo nek inn... Mais c'est quand même pas mal, non? Ouais, c'était mari bon, c'était mari bon. La moindre des choses, kapav demann twa, mais bon. Non, non, non. I'm happy the way it is. Oh, ok. I'm happy. They're promoting it. Non, atansion, to fer enn video. They're promoting it. E sa inn fer ke dan le premie mwa, mo'nn gagn 80 000 vues de 85 pei diferan. E zordi la, san advertisement, san nanye, mo pa finn ena le mwayin pou fer advertisement. Ok? Petet la premie ane, mo kapav met 5000 roupi pou fer advertisement de trwa fwa. E la, nous sommes arrivés à 303 000 vues depuis le commencement jusqu'à maintenant, et 105 pays. Donk, li worldwide zafer la. E si mo konpar sa avek le sit ki gouvernman inn fer, Bon, bon, la. Mauritius Now, ki ti advertise pou 400 milion, preske 400 milion de roupi avek Liverpool. Ah, ok, ok, wi. Ok? C'était pendant Covid, wi, sa, non? Wi. 400 milion de roupi pandan Liverpool. L'Express ti done konbien bien ti gagn so sit. Mo pa rapel sif exakteman. Se pa 1500 vues, se pa ki ete, ki zot ti gagn lor 5 mwa, enn zafer koumsa. Alor ki mwa, mo ti pe rafle par, mo ti pe gagn sa, konmsi ti pe gagn plis ki sa par semenn. Zot ti pe gagn lor 5 mwa. Mwa, dan enn semenn, mo ti pe gagn plis. San advertisement, san nanye. Aster, imazinn twa, mo ti gagn 1% sa funding la, ki zot pe advertise la. Wi, to ti pou dekor sa. To kone konbien touris pou vinn Moris? Wi. Me to'nn esey apros zot avek enn proze parey? Non? Mo zis pou get Mauritius Tourism Promotion Authority. Zis pou gagn them to publish the website lor zot paz. To ena enn paz Mauritius Tourism ki zere par MTPA, ki gagn 1.4 milion de vues, 1.4 milion de followers. Mo zis demann zot share link la laba, mo bizin lager zot. Zot pa'nn share, zot share. Zot share, me à contre-cœur, there had to be several emails, angry emails exchanged. Boug la, mo telefonn li, finalman, li dir mwa, to kone nou pe fer nou website. Nou osi, nou pe fer nou website 360. Be nou bizin gete si sa pa fer enn konfli avek pou nou. Mo donn twa enn tool pou to servi li, pou to promote Mauritius. Travay la fini fer. E travay la, to'nn trouv so kalite. Ok? E ziska zordi, fer 2 an la, hein, zot pankor tir okenn tool 360. C'est quand même incroyable, hein, ena fwa. To rapel lontan ti ena EVS? Mo pa kone kouma apel sa zordi dan lekol. Ouf. Environmental Studies, I don't know. Me zot kapav servi sa kan bann la pe fer rivers. Zot kapav ouver Orb's Vision, al fer enn prezantasion dan zot klas, met enn ti prozekter, sanz kas sa routinn de toulezour la, fer bann zanfan al lor Orb's Vision, al get rivers, al get mountains. E se totalman gratwi. E se gratwi. Non? Se gratwi. To zis register ou kouma, tou? To pa oblize register. To pa oblize register. Registration la, ki li fer? Registration, se li pou rapel ki pwin ki to'nn vizite. Wi, to kapav selekte to bann likes, e to kapav like, par exanp, to'nn kontan Makonde, to met to like. Dizon, enn touris pou vinn Moris, li register. Li fini vizit li virtually, apre li love so bann bout ki li pe anvi gete. Kan li vinn Moris, li kapav al laba. Kan li vinn Moris, li ouver so kart, li kapav dir so sofer taxi, mo anvi al la. Mo anvi al la. Li pou fini kone ena 300 pwin. Li pou kone lakel li'nn love, lakel li soz. Apre, kan li ale, ena lot bouton I've been there. Li kapav klik lor la, li dir I've been there, apre li rapel li ti al tel plas, tel plas, tel trik. Donk, lor la, li vinn interesan pou planning. Donk, Moris, to pena okenn challenger, to pena okenn direct competitor ki fer bann zafer koumsa. Ni Moris, ni deor. SMTPA, ti pe dir, ti pou fer enn zafer, gagn 2 zan pankor fer li. Wi. Non, mo'nn gagn van ki zot inn kontrakte enn Franse pou fer, Franse la mem dir mwa. Ok? Se enn kamarad ek mwa. Pandan zot bien rize, sa. E zot inn kontrakte enn Franse pou refer sa ki zafer la. Sa kopie inpe sa ki Ruben fer. Me selman, Franse la, li enn kamarad mwa, li pa anvi kopie. Alor, li ena pou fer an video. Me to kone enn video 360 pou li load. Mo pa boukou letan. Ek sa infrastriktir. Pasians pou to get sa, wi. Zafer la, ti pe pran premie fwa kan li ti montre mwa, li avoy mwa link la tou, mo'nn gagn link la tou. Me to kapav fer li tomem an video, si bezwin. Vo mie pa. Sa pran tro. Si nou ti ena enn meyer infrastriktir informatik, kouma dir, network dan Moris, vites. Non, si to proper tools, Ruben. Koneksion ki to bizin, wi, e se fezab. Infrastriktir ki to bizin. Se fezab, se fezab. Eski Ruben Pillay kapav pran proze la? Absoliman. Me kifer zot bizin rod enn Franse? What's going on here? Me mo... Boug la la, boug la la, matlo. Ena beze la. Wi, se koumsa. Moris, se koumsa. Sa. Le boug est talentueux, boug la, li ena so website, boug la pe tap laport tou sa ki bizin tape. Li fini fer proze la, proze la, li gratwi. Personn pa kapav. Se, man. Non, me se kanmem inkrwayab, man. Parski mo kontan, mo dir, mo kontan. Boukou, depi nou fer emision, boukou fer 10em fwa pou twa, se enn travay titanesk. Mersi. Pou pa kone. E mo pe azout pwin ankor la, mo pe azout bann pwin ankor. Parski li pa fini zame sa. To keep on updating each and every time. Wi, to bizin put new photo. Bann, non, mo pe azout pou linstan bann baz ki mo pa'nn mete, parski la mo fer lakot. Mo anvi fer inland, mo anvi fer le montagn, mo anvi fer le montagn, le rivier, tou bann tourist points, tou bann viewpoint ki ena dan lil. Me tousala, to bizin sipor. Wi, lesans, mo pa kapav peye si mo bizin fer sa la. Mo bizin gagn, fer li vinn rantab. Fer sa parti, fer li vinn rantab la ki finn ki freeze, ki freeze kelkepar. Wi. Pandan to bann traze de shooting, Ruben, right? Ki to pe riye? Mo fini kone ki to pe dir. Pandan to bann traze de shooting, bizin ena bann anekdot. Wi. Bizin ena bann zafer ki to kapav partaze, mo espere. Mo espere to kapav partaze. Enn anekdot, ale, enn. Ok, nou ta de. Ale, de. Ok, nou ta de. Alor, Eau Coulée. Ale. Ena enn foto ki mo'nn pran Champ Macquart a Eau Coulée. Me to kone, mo roul ek mo drone, mo gard mo drone an permanans dan mo loto. Donk, tou le merkredi, mo ti pe al rod mo ti kouzinn lekol, a Curepipe. Alor, mo al rod li lekol. Me nou kas enn poz, nou manz enn zafer. Me mo amenn mo drone ek mwa, si nou pe al vizit tel plas, nou trik, mo nek tir drone, mo pran enn foto, mo met li dan mo website. Personn pa ti ankor kone mo pe fer website sa lepok la. Nou'nn arive devan laboutik, ti kouzinn ti pe swaf. Nou'nn arete, nou'nn borde, nou'nn pran soz, nou'nn pran enn zafer pou bwar, be nou kas enn poz, nou bwar dan loto, mo dir, be nou pou res la enn 10 minit par la, nou pou manze, bwar. Mo avoy drone lao, mo pran foto. Mo pa kone kisannla ki ena agos ou adrwat la, hein. Enn lekip de bouncers sorti de lot kote, vinn ar mwa. Mwa, mo'nn avoy drone la dan loto, mo'nn asiz dan loto, mo pe get mo lekran. Drone la zis lao mo loto, 80 met oter. Mo pe pran foto, mwa. E bann la vinn tap mo vit. Tap mo vit, ena, kan mo'nn bes mo vit, li pe vinn dir mwa, mo vinn louk kot li. Ena, avoy so koudpwin tou, pas de frol mo nene tou. Ah ouais. Koumsa, Zezi desann, e mo bizin desann parski a enn moman done, drone la bizin desann. Desann ramas drone, bann la pe menase, bann la pe tou, mo'nn bizin, mo dir mo pou al lapolis. Mo'nn bizin al lapolis Eau Coulée, al dir bann la, la mo'nn dir le polisie ki mo pe fer, ki mo pe fer enn trik, mo ti pe gard sa sekre, hein. Personn pa double cross me at some point. Bien sûr, se enn proze, ouais. E pa polisie la, mo'nn dir li ki pe pase. E la, li'nn bien konpran. Li dir, "Mwa, se pa mo kapav trouve." Mo dir, "Non, mo pena laptop ar mwa pou montre ou." Be li deza enn proze ki mo pe fer. E li dir mwa ki boug la inn dir ki mo'nn anvol lao so lakaz, ki ete fou. Mo pa'nn al lor, kot mo ti ete lamem, mo'nn dekol lamem, mo'nn al drwat lamem. Donk, sa sete enn anekdot. Deziem anekdot, mo pas kot laferm marinn de Mahebourg. Me mo pe fer bann interval, mo pe get lor mo kart. Mo pa ti mem kone kot laferm la ete, mwa. Mo pa ti mem kone laferm la dan Le Parade. Mo pa ti pena okenn lide laferm dan mo latet. Mo pe roule, mo aret dan bor sime, kot mo kapav arete, koumsi mo pran enn foto sak interval. Pou ki dan enn foto, to kapav trouv lot plas la, to jump from picture to picture. Me kan mo ariv mo interval kot mo pe bizin pran the next coastline, mo pe arete, mo pe borde, mo pe rod enn plas, premie plas ki mo gagne, mo borde. Ena enn kikenn vini met so loto an traver, devan screeching tyres la, hein, rant akote mwa, se pa kwa. Mo ti pe dibout, mo nek rant dan mo loto, mo ferm mo laport. E drol la, la, ou pe pran foto la, hein. Me sa vites ki dimoun la inn vini, me to panik enn tigit. E li dir mwa Robin Pillay, li konn mwa tou. Li dir mwa Robin Pillay, se pa lafer ki to pe vinn fer la, se pa ki ete. Mo dir li, atann, mo pe, so apre to koze. Desann mo truk, li dir mwa ki li travay laba, li enn manager laba, se pa ki ete. E ki mo pe vinn lor kot li. Oh, mo pa ti mem kone ki ena la mwa. Tu vois? E li koumans dir mwa, mo bizin akonpagn li andan. Mo andeor la, mo lor sime. Li dir mwa, mo bizin akonpagn li dan so batiman. E li koumans telefonn dimoun, dir, le monsieur ne veut pas coopérer. Telefonn lapolis, le monsieur ne veut pas coopérer. E li pe koz koze, mo gagn linpresion koumadir li pe dir dimoun vini tou. Me mo tousel la, dan enn landrwa, mo koumans fer enn live. Mo koumans fer live, mo filme li. E la, li pa tro kone ki pou fer, ki pou dir la. Parski avan koumansman, li pe dir mwa, pran to drone, vini, nou met sa lor computer, mo pou gete, li pou gete ki mo'nn pran, ki bann foto mo'nn pran. E, unacceptable. Bien sûr, bien sûr. Unacceptable. E le boug, li pa enn polisie, non, hein, li. Non, non. Be ki so bann instriksion rant andan. Pa kone, pa kone. E ena bann dimoun ki vremem zot krwar, ou konpran, hein? Zot manze gramatin, toutakou, zot santi zot. Mo'nn gagn enn epizod koumsa, mo'nn gagn enn epizod koumsa. E sa pa'nn aret twa? Bien sûr, non. Sa pa'nn aret twa, e mo ti ena mo proze, anfin, li pa ti konn mo proze Roobs Vision, li, alepok la. Ouais, ouais. Me, anfet, to kone ki ti arive, ti ena enn kanpagn par Sea Users Association kont le ferm aquamarine. E zot ti pe dir ki sa fer polision, tousala, ki sa amenn rekin e tou. E mwa, lepok Benita, ki bann la ti anpes nou anvol drone, mo ti pran enn elikopter, mo ti al gete. Mo ti al peye, ti Air Mauritius, ti pey 5000 roupi pou al fer enn tour. E mo al fer tour la. E mo dir pilot la, kas enn tour, enn kout otour di bato, ki li'nn aksepte, li'nn fer. Donk, e nou fer, apre sa, nou fer lakot. Me avek mo kamera, mo'nn zoom depi lao, mo'nn pran foto laferm, san savoir, san nanye panse. Me de lafoto, to trouv sa tras polision ki sa fer la dan lamer. Sak ti podron, to trouv enn tras. Lerla, mo ti pibliy sa video, mo ti pibliy sa video de pollution an mer, ki ti paret kouma enn delwil, koumadir ki pe sorti depi laliny nwar la, se sa. Non, li ti, o kontrer, li pa ti nwar, li. Li ti enn trik ki ti reflective. Konpare a lamer, lakouler lamer, li ti ena enn tras de reflective film, koumadir, ki ti lor la, venan de sak ron ki ena. Donk, ou ena li foto la, non? Ouais, li piblik lor, se pa enn foto, se enn video. Alor, dikou, mo panse zot inn konn mwa atraver sa, ki Robin Pillay inn fer sa kont zot. Me pou mwa, se rien a voir avek eux, hein. Pou mwa, se fode pa ki rekin vinn dan Moris. Parski nou ena enn indistri touristik ki nou pou vinn proteze, fode pa ki nou pe vinn kouma La Réunion. Kot touris pa al La Réunion pou al lamer. Zot pa gagn drwa. Parski ena bann baz kot to al laba, to pa pou retourne. Zot zis lamwatie to lekor ki pou retourne. E se koni. Donk, fode pa ki Moris gagn sa repitasion la, nou gagn enn atak rekin dan Moris. Dan enn touris, nou fini. Nou fini. As a destination for soz, nou fini. Tou lotel pou koumans perdi zot reveni. Sa lindistri touristik, lotel la pou fini. Pa pou grav sa pe sa, hein, kan Moris inn gagn sa repitasion, to pou al laba, to kapav mor avek rekin, to gagn atak rekin Moris. Non, on est foutu. On est foutu. Donk, mwa, mo ti pe lager zisteman pou lekonomi, pou nou pa gagn sa. Ouais. Donk, vwala, sa se Ruben, inpe so bann anekdot. Ruben, se vreman, bon, sa avek letan, on peut rire de ça maintenant, non? Wi. Bann bouncer pe rod defons laport loto akoz drone. Bon, non, tu vois, en fait, sur le coup, li so. Me koumsi a se moman la, to poz twa bann kestion, me ki zot ti pe fer ladan, ki zot inn eksite a se pwin la? Ki zot pe kasiet? Zot pe kasiet. Ouais. Tu vois? Bon, bann bouncer la, si pe get nou, zot, pis, bann. Wi, omwin zot inn trouve zordi ki pa ti pe vinn vey kot zot, ti pe fer enn lot proze. Wi, nou kontan zot. Mo kone to enn krwayan, wi, to enn dimoun to bien fer to lapriyer, to. Mo kretien. To enn kretien. E mo ti demann twa, kisannla ki inspir twa? To pou dir mwa Die ki inspir twa, petet. To do good, definitely. Wi. An fet, mo ti gagn enn experyans spiritiel ase for an 2007, le 20 e le 21 zanvie, kot. Parski mo trouv twa, sorry, mo trouv twa bien asosie to belief, to bann zafer ki to fer. Kot mwa, mo inn tonbe, inn gagn enn konversasion ar Zezi devan tou dimoun, devan legliz net. Ah wi. Si ti enn lot dimoun, mo ti kapav pa krwar. E alafin de sa konversasion, li ti out, hein, li ti knocked out. Li dir, "Pa zis pou mwa, mon fils aussi." Donk, koumsi, nou pa'nn tann sa ki Bondie inn dir li, me pa zis pou mwa, mon fils aussi. Sa pret a krwar, a konprann ki li reponn enn kestion. Li demann enn zafer, ki inn dir li, ok, apre li dir pa zis pou mwa, pou mon fils. Sa zour la, li leve, li pa trouv kler, li pa kapav marse, li pa tann nanye, bizin trap li, amenn li dan so ban. Depi 6 er ziska 11 er aswar, li knock out completely. Ah wi. Wi. Se bien, fo mwa, mo'nn gagn li landime, kot mo'nn resevwar lamour, mo'nn santi, mo'nn resevwar lamour. Wi. Mo santi enn zafer penetre ek mwa la, sekwe mwa. E mo lavi inn sanze apre sa. Sete an 2007, mo bann interests have changed. Bann zafer ki mo ti pe interese pou fer avan, mo'nn perdi lintere. E mo'nn interes mwa ek Labib, mo'nn interes mwa non selman lir Labib la, me konpran li. Aplik li dan mo lavi. Wi. Parski avan mo ti pe lir Labib la. Wi. Me mo pa ti pe aplike. Non? Wi, depi mo nesans, mo kretien, e mo ti anglikan. Me apre, mo'nn trouv bann zafer dan Labib, mo'nn prefer swiv sa ki Labib dir, plito ki sa ki bann organized religions fer. Wi. Donk, ok. E bon, pou revinn lor mo kestion, eski ena enn dimoun ki inspir twa? Pa partikilierman. Pa partikilierman. Pa partikilierman. To Bondie, to Bondie. Mo Bondie, Bondie. Bondie. Die, wi. Good. Plis, se pa ke Die m'inspire, me se ke, kouma dir, kouma enn zour mo prezant mwa devan Bondie, which is going to happen eventually. Mo bizin kapav prezant mwa, mo bizin ena fas devan li. Mo pa kapav prezant mwa devan li avek enn zafer, kouma dir, ki li'nn met dan mo leker pou fer, pou koriz enn inzistis, ki mo'nn res trankil, mo pa'nn fer. Fode, kouma dir, mo'nn ariv devan li, mo leker kler. Kan mo ti pou devan, kouma dir, mo gagn dialog, kouma dir, be kan mo ti montre twa sa pou al defann tel dimoun, mo ti met sa dan to leker, mo ti fer twa trouv tel zafer, fer to pa'nn fer nanye. Fer to les sa dimoun la koumsa. Donk, Groupe Vision Limité, se to konpagni, se twa le père fondateur de sa konpagni la, on va dire. E to provide enn servis fotografi, videografi. Wi. Right. Wi. E pou to fer enn konpagni koumsa, for any events, for any events, for any events, wi. Right. E to bizin, bon, enn dimoun ki pe get sa video, ki pe get sa lemision la, sela la, ok, li, si li konpran bann zafer la, li anvi kree enn konpagni parey. Pa parey sa ki to pe fer, me enn Wi, wi, konpagni. Videografi. Be la, li bizin anrezistre li avek Registrar of Companies. Anba ki kolonn li rantre, hein? Videografi and photography. Je ne me rappelle pas. Se enn trik ki mo'nn kree. Dan sales event, li vinn dan des années de cela, je ne sais pas. Wi. Je ne sais pas. Donk, li disponib. Non, non, li ti other, other, other. Li dan other. Wi, voilà. Ena trwa nivo de other, mo krwar, avan to ariv sa. Lo other ki bizin other la. Me pou virtual tour, to pena. Mwa, mo fer mintnan, avan mo ti pe fer sa. Mintnan, mo fer primarily virtual tours. Donk, photo 360, indoors, outdoors. Wi. Donk, okazionelman, mo fer foto normal, video normal. Me la, mo'nn santre mwa plis sur 360. 360. Ok. Virtual tour. Donk, zot al register building, BRN, zot poz kestion ki bizin laba, bann la pou explike zot ki bizin fer. Wi. Donk, li pa konplike. Se le batiman vizavi de la katedral a Port-Louis, kot ena tou manifestasion ki koumanse la mem la, kote lakour la mem la, laba mem. Kot manifestasion deroule laba mem. Ruben Pillay, lafami. Gran fami, ti fami? Ti fami. Ti fami. Mo ena mwa pou mama. Ah, ok. No frer, no sister, nothing. No frer, no ser. Ok. Mo bann paran inn separe kan mo ti ena 1 an. Ok. Donk, mo'nn gard kontak ek mo papa, me mo papa inn desede zordi. Me day to day, se mwa ek mo mama. Ok. Nou pena bel kontak avek lezot kouzin, kouzinn non pli. We are on our own. E to mama, kan li pe get twa, dan to bann aksion ki to fer, hein? Ok. She's very supportive. Li supportive. She's very supportive. Si mo pa ti ena support, sa so support. Twa ti pou al de lavan avek sa. Wi, pa ti pou kapav, pa ti pou kapav. To gagn boukou, boukou, boukou o e ba. Wi. E kouma zafer arive, se mwa, my mom is my best friend. Wi. Donk, mo pou rakont li, zafer inn arive, premie dimoun mo pou rakonte, mo telefone, mo pou rakonte. Wi. E, donk, voilà. Li supportive lor la. Very supportive. Li konpreansib. Wi. Wi, fer boukou lapriyer pou mwa. Bizin. Sa larmir la, to bizin ena li normal. A sak fwa ki to under the spotlight, mo kone mwa, sepa, bouncer pe bat twa ou whatever. Ok. Avoka, lot, to bann kes ki to gagn, se serious case, mo pe dir twa. Li dizer sa? To mama dizer sa, li... Wi. Me li em li pou sa, par exanp, mo met enn kes kont sindik resaman. Wi. Me li bien ankouraz mwa pou fer li. Mo pe redir sa kes la, me wi, par exanp. Wi. L'homme à la tronçonneuse, mo pe redir. Wi, wi, non, me nou pe pourswiv zot legalman, hein. Nou pe pourswiv zot. Sa va, mo krwar sa video la, le pli komik dedan, sa video la, ena 70 000 dimoun lor Facebook ki'nn trouv sa, ena 20 000 dimoun lor YouTube ki'nn trouv sa, ki'nn trouve kouma inn pous mwa, kouma inn fer tou sa, mwa, misie la, inn al met kes kont mwa. Wi. Pou dir ki mwa ki'nn pous li, mwa ki'nn agres li. Wi. E Inside News, inn met lartik, Ruben Pillay, sindik agrese par Ruben Pillay. Wi. Ok? E tou bann komanter pozitif ki tou sa bann dimoun ki'nn trouv sa la, inn vinn mete, inn efase. Ah, ok. Inside News pe efase. Me kan ena komanter negatif kont Ruben Pillay, Inside News pe garde. Pa bizin pourswiv. Ena beze la. Se enn konba pa red ditou sa, hein? Wi. Wi. E sa pou ale pandan kelke zane. Wi, wi, wi. Me to bizin trouv to kas, to bizin pourswiv bann la. Wi. Me to mama, li ok. Li... Mo mama ankouraz mwa fer li. Wi, wi. Ankouraz mwa. E family time, Ruben? Ena family time? Entre deux manifestations, peut-être, hein, entre deux. Ben, family time, mo res ek mo mama dan mem lakaz. Wi. Donk, sorti, ti lamer, depi Covid, nou pa pe sorti ditou. Ah wi. Depi Covid, nou pa pe sorti ditou. Donk, nou ankor pe pran nou prekosion. Mo mama sorti, si pa bizin amenn li fer enn priz de san, pou amenn li fer enn check-up, se tou. E tou bann seki shopping, supermarché, se mwa ki fer. Se twa ki get sa bann zafer la. Se mwa ki fer, wi. Avoir autant de choses dan to latet, savedir, to travay, to bann fight, tou sa bann zafer la. Kouma to fer pou to restore twa? Lapriyer. Refresh. Lapriyer. Se lapriyer. Sa, mo obzerv saba. Savedir vandredi kouse soley, ziska samdi kouse soley. Toultan to met enn ti post tou le samdi. Post, do not disturb. Enn zanr, mo konpran, do not disturb, mwa, savedir. Se, vwala, sa se 24 er, wi, I'm off. Mo pa pou al swiv video internet, mo pa pou al, si mo dir video internet, mo pa pou al swiv laktialite, mo pa pou gete ki'nn arive, mo pou dekonekte mwa, e sa, mo resours mwa sa zour la. Wi. Mo konekte ek Bondie, sant praise songs, etidie enn ti zafer Labib, wi, e vwala kwa. Anfin, parfwa, mo fer bann zafer an deor, dan le sans ki ena enn ti video ki interes mwa lor enn teknolozi, mo kapav get sa. Se pa tro apropriye pou le saba, me parfwa, mo otoriz mwa get sa. Wi. E donk, vwala, me normalman, 24 er la, se sipoze pou Bondie. Ok. E an term de mizik, to ekout inpe lamizik? Mo kone to zwe inpe lagitar e to kontan sante. Mo trase lagitar. Wi. Twa, to pou trouv tou mo bann erer, tou bann rate ki mo fer. Wi. To kontan sante osi, mo... J'aime chanter. Wi. J'aime chanter. E ki lamizik to pe ekoute aktielman? Tu sais, j'écoute tout ce qui est 80s. 80s, 90s. Wi. Mo pa ekout bann nouvo sante. Mo pa ekout sega. Wi. Mo pa ekout, mo pa'nn grandi an ekoutan sega. Wi. Se pa bann sanson ki mo ekoute, to dir mwa enn santer lokal, se, mo pa pou kone. Wi. Se pa mo area, se pa mo feel ditou. Mo ekout plis, kouma mo grandi, mo ekout bann sanson fransez, wi, bann sante angle. Se touzour to mama ki met twa dan... Ben, se seki nou ekoute a la mezon, se seki mo mama ti pe ekoute lakaz. Wi. Ok, donk sa vinn mo bann favorite things. Wi. E ena enn fi ki apel Connie, Connie Talbot, sa mo met li dan mo loto. Wi. Mo aste so album, e mo aste so album, non, mo pa aste so album, mo aste kelke songs separately. E se enn ti fi ki ti fer, mo krwar, Britain's Got Talent kan li ti ena 4 an. Zordi, se enn ti fi 18 an, e se pa 20 an, kot li pe tir so bann prop sanson. E she sings osi bann cover songs de trik resan. Se li ki, atraver li ki mo pe dekouvrir bann recent songs. Wi. Parski li pe sant bann sante ki, kan mo ekout so orizinal, kan mo ti kouzinn dan loto ti pe met sa sante la, li met so telefonn, li brans so telefonn. Bann sante, mo pa'nn kontan sante la, me kan mo tann Connie sant li, mo mari apresie sante la. Ok. Donk mo kontan so tenb lavwa, I like her a lot. Ok, an term de mizik, on peut dire ki to plis bann chill music, on va dire. Wi, and worship songs. Wi. Me worship song pou samdi. Wi. E le reste du temps, chanson française, vieille chanson française. Ou rapel, mo ti get enn video kot Ruben ti pe sant Lucie de Pascal Obispo. Al fer netwayaz rod sa video. Wi. N'est-ce pas? Wi. Se enn bann mo bann favorite songs. Wi. Vwala, sa se Ruben MTV. Mo panse nou ase kadre le boug. Le boug, li enn boug ki fight pou so rights. Le boug, se enn dimoun ki li krwar dan so bann konviksion. Right? Li ena sipor so fami. Se enn dimoun ki kre bann kiksoz, se enn dimoun ki anvi al delavan, se enn garson ki kre enn website, ki pe expect enn sipor, ki sa fer biento 2 an, 3 an, zero sipor, e se enn, mo pe redir, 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 titanesk job, inkrwayab dan Moris. Ki ongoing. Wi, ki ongoing, e dan Moris, ena enn sel koumsa. Rob Vision, al fer enn letour lor web, tap zafer la, zafer la fasil pou trouve. Reubsvision.mu. REUBS. VISION. REUBS, VISION. .mu. .mu. Al fer enn letour, check zafer la, enn kou serye. E Ruben, to get lemision enn tigit avan? Bann lezot, ok. Mo koumans gete, mo pa get okenn konple. Ok. Ena enn moman kot nou fer kestion flash. To trouv li sa bout la? Mo pa krwar. Wi, nou pral lor la toutswit. Kestion flash. Nou de retour sur le plateau avec Mister Ruben Pillay, rouge et noir. Ruben, non, plis rouz e nwar ki mwa zordi. Twa osi, to ena bout nwar lao la. Ale, nou bouz enn kou lor kestion flash. To pare? Get ready. Nou pa kone ki pe vini, me bon. Right, bon, mo poz enn kestion, par exanp, frwi ou biskwi, si to kontan biskwi, to dir biskwi. Me to bizin reponn mwa le pli vit posib. Ok. Right, ale, nou ale. 3, 2, 1. Te ou kafe? Te. Siel ou ter? Siel. Sien ou sa? Sa. Bato ou avion? Avion. Aksion ou nou atann? Aksion. Minn ou roti? Roti. Koka ou Pepsi? Koka. Seve long, seve kour? You need to ask? Reponn, seve long, seve kour? Seve long. Ale. Raptor ou sa motorbike? Raptor. Serye? Wi. McDo ou swa KFC? Both. Pena preferans. Ale, right. Bon, to kone ki fer mo poz sa kestion McDo. Be, si mo abitie fer tatavaz. Wi, McDo fer letchi. Si McDo pe get sa, met letchi an plis. E non, la dernie fwa, mo gagn enn bonn experyans avek McDo de Riche Terre. Wi. Kot mo dir, zot pa ti ena letchi, zot dir mwa. Wi. Pa ti ena letchi, zot dir mwa. Wi. E mo dir li, be ki ou kapav propoz mwa ant, e misie la, li met tomat, onion ladan, e ti mari bon. Zot bizin fer enn spesial, met McDo tomat, tomat letchi. Tomat, onion. Extra bon. E a sak fwa, tou bann invite ki vinn isi, Ruben, mo poz zot enn kestion. Ki bann advice ou kapav donn bann fitir antreprener? Enn dimoun ki anvi fer so konpagni de videografi, fotografi, li anvi lans li ladan. Lazenes ki pe get sa, li ena tou matos ki bizin, me pa tro kone kouma pou fer sa. Dare to dream. Ok. Sa ki zot ena enn lide dan zot latet ki zot anvi fer li, pa les dimoun dir zot zot pa kapav fer. Try. Si zot try, apre zot pa kapav, zot pa'nn kapav, fair enough. At least you know you've tried. Parski si apre dan zot lavi, toultan zot pou kalkile, e si mo ti gagn sa lide la, tel dimoun ti anpes sa, ti anpes mwa fer li, ti dekouraz mwa fer li. Non. Pa les. Mwa, mo'nn gagn, on va dire lasans. Mo pa tro kontan, mo pa tro krwar dan lasans, me mo'nn gagn bann kamarad ki finn ankouraz mwa. Mo'nn gagn mo mama ki finn soutenir mwa boukou, ki finn ankouraz mwa. E si mo'nn reysi fer sa website la, se akoz sa bann ankourazman la. Parski kan mo'nn demar sa, I didn't think this was possible. Ok? Mo'nn telefonn enn kamarad, mo dir li ed mwa, kamarad la ti busy. Li ti enn, se the person I look up to kan mo bizin kestion programming la, hein. Li ti extra busy. Li dir mwa, Ruben, to kapav fer li tomem sa. To ena le konpetans, to kapav fer li tomem sa. E lerla ki mo'nn al rode par momem kouma fer li. Donk, ena enn dialog ki dir, on n'est jamais mieux servi que par soi-même. Ok? Kan mo ti get komansman enn group Indien lor Upwork, pou gete konbien sa kapav koute, sete exorbitan. Pou fer enn premie parti di sit, sete exorbitan. E mo krwar 400 000 roupi pou fer zis enn backbone for the website. E I did not go ahead with that, obviously. Mo fer li momem. E kan to fer li tomem, to ena plis de satisfaksion, to ena plis de enn sense of achievement, to fer li tomem. Donk se sa, si mo kapav dir bann zenes zordi, find something you're good at, fer li. Mo'nn gagn boukou, komansman, mo'nn gagn boukou komanter ki dir mwa, sa va pa marse. Kapav so pou ena rezon osi, parski ziska ler mo pankor gagn okenn vreman gro klian ki rant lor la. Me I'm still hoping. Ok? Me ena bann dimoun ki dir mwa, sa va pa marse. Bann dimoun dan le metie ki profesionel dan drone. Sa va pa marse. E it is working. Li'nn al ziska National Geographic, li'nn al ziska Petapixel. Ankor National Geographic la, mo pa ti okouran, hein. Se enn zournalis morisienn ki'nn ekrir enn artik, ki'nn mansionn sa dan lartik. E mo'nn pran kontak, mo dir li, be, se pa dan National Geographic. Li dir mwa, non, vwala, li avoy mwa link la. Donk, this is an achievement. Donk, malgre lefe ki enn ta dimoun o komansman inn dir mwa, enn bann kamarad ki inn dir mwa pa posib. Me mo ena sa enn kamarad la, ki li, li inn dir mwa, to kapav fer li. E mo ena mo mama ki finn extra soutenir mwa. Donk, malgre ena dimoun agos adrwat pe dir zot, pa fer sa, pa fer sa, pa fer sa, fonse, ale, si zot krwar dan zot proze, pa les zot intimide, al de lavan. Donc voilà, c'était les conseils de Ruben. Et merci, merci encore une fois, Ruben, de ta présence dans l'émission. C'est un plaisir, merci d'avoir pensé à moi. E nou pe terminn lemision isi. E mo manz to biskwi. Ouais. Osito ki nou pe koup kamera, lot Ruben pou detrir sakenn lor latab. E bien sûr, to most welcome to eat. Ouais. Pa bliye swiv Ruben lor rubvision.mu, lor website, zot al lor Google, zot tap zafer la. Vizit Lil Moris. Ouais. Zot pou ultra satisfe avek sa zafer la. E swiv Ruben so paz, hein, Facebook, lor YouTube, to ena enn channel osi. Ouais. Ouais, ki s'appelle Rubvision. Ki s'appelle Ruben MRU. Ok, Ruben MRU. Sa fer enn letour lor YouTube, subscribe e share so bann video. Tou so bann live ki li fer, mo panse to remet li laba, non? Ouais. Avek enn dele parfwa de 2 zour, parfwa, me mo met li laba. Zafer la, li laba. Swiv garson la, ankouraz li e fer enn demars, kouma dir, check sa paz la. Osito ki nou pe koupe, mo pe al check sa ankor enn kou la, mwa. Ok. Zafer la, se enn bote. Mo fer mo fam get sa gramatin, li dir mwa, Gino, inkrwayab. Zame ti krwar Lil Moris osi zoli. Vi dan ao koumsa. Savedir, al fer enn letour. E touzour. Ena many points ankor pou azoute lor la, pou montre ankor plis de bote, les montagnes, les rivières. Ouais. E biento, biento. Savedir, inland to pou fer apre. Ouais. Right. E paz Oukiou sur Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, comme d'habitude, pa bliye subscribe. E this moment can be yours as well. Si Ruben pa la dime, twa to kapav asiz dan plas Ruben isi. Nou fer lemision ansam. Ciao. Ciao, ciao. Thanks for watching.